ani basa drop do tabuk se basa ke ani khorang rok sa tama bahai ke khana kana ke kongrai ni totra basago ke khorang ba sa hamia tongkha ke totra samani bagai pura ke sori hamia ni bagai video rok to manglia ke kongrai busu kosto pura ke bokrok sago ke khobo kitingo ani bagai ke rani khorang na khnai tongkhna kisa difference khaye tabong ke brush khai tongo busa brush ka mungke ani khum thangbai lanai de daily I ke morning kayang motu luirogo kisa kisa ke mungke capsicum chara ke torbai lanai de ani banong jono baragani buta agartala ga KFC restaurant tongble ke restaurant ni ke bukli nagai ke sare bane bini bara nago ke bo chara tero phai ka sai khe ke tabo khai kai rakha ro dele tuilu mane hai torbaila mukhum naithok ke bakha mukhai tawkse bukhriyango naithok ja nokri de ngiro chongmen ro bana baire ga mai jago nge tmana bisinga chamia de nge panghmanga ke baire ga to sadong ble haini bagai ang baire ga phaige chaphaika ke sadong bu tongting ke bisinga ke kasang haini bagai baire ga phaige achok chai tong phika mula sungja ke pheno sungja ke ada mulai bisayuk jak thoka nda hu mana thogya pungja thogun sagam thokai thogu masago thuya ka thuya masago thoka haise ama thomai rang lota fuirugo angkai fubi chubago ama nang ke mai sabai maba mai rang lota fubi uyangbo masa mane fugui tongo swimming pool tini parani swimming pool yangkai chini madam mane sujak amakai mane fujak mungke ani dinai payakho ada habasan kena kipinai payakho besa kosto suri hamiani bagai takmaya ang tongo ke pura phul mo tripura nai chini tripura phang chini kewa nai phile mokai rong na ani nai bathai phul phunuk nai jang ni nai de mokai kesak ble kesak ni baga asu sijai ang tongo to hong kang khang ke sijak nai phul pura bahai ongkha comment khai sadi naide naithoka naithogya ani dinai chini kosoi thaina nai tong baikha baba kabangma bakha uyangbo kabangma bajak tongo ke rubu tongo thaibo thaijak ke phaisa ke khakse sakha ke aro kabangma kora tongo ke khaksaya kho mungke sini musa sara rok torbaila o thanai blog bang dono phunukja sipukai sikon sikon kho tabokai torbaila mobo torbaila naithok na bufang mungke phenok mungke somroi soklai mia se phaisa khogo yogoi chakha buba babaila buba babaila mobo tongo mrai mungke sini mulai romani tablai burang baikha muto bthai se ang baila ma bthai baila
mungkai libu buthai ni nani ke thangai tong ani banu jekha nai thong tong khamo mungkai chini libu buphang kebang ma libu buphang tongo khagai chajak ya chini hai monoi se krai thangbayo libu mobo tongo kemun kebang ma se pura khak chajak ya hai monoi krai thangbayo bui khagai na phaibayo mo thaisa kemun nongoi tongkhanai ra korcha ma sergam kemun bui no bo hogo chung lai khagai se chajak ya mo bana libu buphang chini mo libu kuai bo tongo kebang ma thailik rok ang je taisin no phung mane thailik subri thailik buphang nai goyang rok tongo goyang chara rok kebang ma tong mukha guai muthong libu buphang mukha thai nai tong thai de tong ge subri thailik turbaila ha mukhai tabuk se korang tong mukhai turbai kha tanai se keman ma sanai mo phonai mo joto mo thailik buphang nugnai bana subri mangmo mo tuma bathai guys sabai din rok comment khai tuma bathai ong na mo thaika he kebang ma thaijak mobo thaijak ang salia ro comment khai sadi tuma bathai ma wai krek khak tongo titai ma wai krek kebang ma chini nai di bang ma ne wai krek buphang chini kebang ma wai krek kokla ha tini la mobile chanai tini sarek lai nai di kre lak chuk kana ni bagai sirik tongo tabok hai tini khai wai kre lak chuk chanai ni bagai sirik tong asak din chanam chuk mane chicken ni bagai khagya toriya khonge ke tini khai khakka ani banu je khago ke tini khai lak chuk chasinai mana klep onggo sirik langka bro thanglai sto subo bai sma sirik chamis bai